Notoka Ignacio, na notzonquisca Martínez Fernández, na niquipia sempoali uan mahtlactli uan eyi xihuitl, na nitlacatqui ipan Cuautla, Tlatenanquitl Hidalgo, na nocha ama nicani ipan ni hueyi altepetl Mochico ipan Iztapalapa. Na tlen nichihqui ni nicani ipan ni tlen ome tequitl tlen tehuatijque tlen ni hueyi tlatlamachtiloya, na nichihqui nahuatlamachtili. Nahuatlamachtili nichihqui ipan ni tlen tlen ni tonali tlen techcahuilque. Ni tlen nichihqui niquinextili niquinmachti telpocame tlen quinequiyaya este quihuilise nahuatlahtoli. Este ni nichihqui pan este pan en línea. Bueno, nipehuas, quiijtohua, neli ni machtiani tlen ni hueyitlamachtijloya, quiijtosnequi moneki nicalaquis pan nochinanco, moneki tlen nijchihuas como na notlahuatlahtoli, moneki nitequitis huan niquinnextilis, niquinnextilis huan nojquiya nimoyahuas para ma nochi hueli este camatise nahuatlahtoli. Huan como tlen nijchihua tlen ni tlen carrera tlen licenciatura, yeca moneki nijchihuas tequitl huan nimotlali ni nahuatlamachtilis. Huan tlen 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 niquinnextili, na tlen nijnequiaya ma huelica tlen nahuatlamachili nichihqui, niquinnextili tlen nahuatl tlen huaxtecame tlen neca tlen huasteca hidalguense huaxtecame tlen nopa tlen código quiijtohua NHE, huan nichihqui pan se tepusnecayotl tlen transmisión online. Ni niquinnextili ipan este redes sociales huan niquinnextili tlen aya hueli camatij nahuatlahtoli tlen san pehua huan tlen quilise como se ompa tlahtoli. Niquintemo este san sempoali huan macuili este machtiame huan ax niquin ax niquin este inamas. Ama ni pejqui ni nahuatlamachtili pejqui pan 20 huan sempoali tlen este diciembre meztli tlen ni 2023 huan ni tlamachtili eli tlen huehueyiya tlen este mahtlactli huan ome xihuitl tlahuelcapaini. Huan mochihuayaya ica najpoali huan mahtlactli este imani quiquinextiliyaya. Nichihqui ica Microsoft Team huan para moijcuilose moneki macahuase se tlajcuiloli ica WhatsApp huan nepa eltoc tlen este notepostlanotzali. Huan ama ni nichihqui nitlechcopincayotl ya nica ya ni niquin este niquinnotzqui niquintelhui para ma motlajcuiloca huan ma este niquinnextilis. Nicani igual nochi tlen nichchihuayaya, ni na, nicani tlen axkan ninama, quema pehuas, tlen nimani, huan tla quinequij qui san ica tlechcopincayo quichihuase, no hueli quichihuase, huan san ya nopa que nopa para este pehuas. Teipa niquinmacac nohquiya se tonaltlamachtili, quen tonali niquinnextilis tlamachtili. Tichihqui pan ome meztli para tlen este diciembre huan tlen enero, tipejque ipan sempoali, teipa sempoali huan se, sempoali ipan ome, sempoali huan eyi, sempoali huan este chicuasen, sempoali huan chicome, sempoali huan chicueyi, huan sempoali huan chicnahui. Tlen ni tlen diciembre. Nochi ni este elqui tlen chicome a este chicueyi huan tlajco imani. Teipa pan enero tipejque pan ome, pan eyi, nahui huan macuili, huan nicaxiti seyoc tonal tlamito pan este chicuasen este enero. Nepa xintlali, pero no tiene tlamito. Teipa. Ni ya ni tlen ni este moijcuilojque, moijcuilojque este ompoali huan este huan se masehualme tlen quinequiyaya momachtise nahuatlahtoli. Ax nochi calajque, ax nochi momachtijque, quenque ax huelique o nopa tlen imani ax hueliyaya o ayoc calajque san pequipejque huan tlamito. Tlen nochi tlen ne ompoali huan se san calaquiyaya, san calaquiyaya quemantzi como este mahtlactli huan chicuas huan chicueyi este masehualme machtiani pan calaquiyaya. Nicani nesi intoca, nicani tlen tonali tlamachtiyaya, huan nicani aquella este calaquiyaya momachtia, ni sequi se san se tonal, sequi eyi, sequi ome, huan que nopa tonal este momachtiyaya. Ama, tlachi niquinextilis nopa este machtiani, niquinextilis casi tlapalose o cachi moixnextilisha para nahuatlactoli. Quimatise que casi motlapiloi para nahuatlactoli, que casi te cuyas prefijos con sufijos, que casi te cuyas sequino tlamantli, sequino este pilcamanali, piltlacuiloli, que casi moixcuiloa, que casi sese, o que casi miaque. Que no pa, no te quixmatise este tlahtoli tlen náhuatl, tlen piltlahtoli, tlen tlapuali, tlen tlacayo, tlen tlapali, uan tlen tiquitini. Ama, nani chihuayaya momostla, tonal, tlen ni momostla tlamachtili, ¿qué clase de tlamachtis? Itlayaya no toca, tlen se tlamachtiaya, tlen tlahtoli, tonali, acá yehuan momachtise, tlachi tiquitase, uan que casi quitase. Que ni chihuayaya tlen huecapa no momostla tlamachtili. Teipan chihuayaya, tlachi nichihuas, tlachi nichihuas, nikari nichihuayaya, tlachi nichihuas, que casa nichihuas, tlachi nitecuris, tlen iman nitecuris, uan tlachi huelice o que casa nimatis tlahuelque. Ama, nani chiqui que ne matlactli uan se este tonaltlamachtili, nochi ni que ni chiqui ni se u e hasta matlactli uan se que ni chiqui, ni san nextia kentzi tlen nichiqui. Ipa, nochi ni tlen niquinextili, nochi ni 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 este ni tla tlen mocopinayaya, nochi mocahqui nicani, nieli matlactli este tlaxcopincayo, campa nesi que jatza niquinextiliaya nopa machtimi. Kej Uan nohkia nitlacolti pan YouTube nicani tlen nochi niquinextili, yehuan tihueli quita, uan hueli kichiua, uan sampa ya no quitase o caquise o kichihuase tlen niquinextili. Ajá, uan nicani esto ome tlamantli, aquí se lo pueden pausar. ¿Aquí le pausó? Ajá, sí, porque se lo puse automáticamente. Me parece un chiste De noche ya. Nicani nesi que jatza niquinextiliaya, la tiene que decir como que como rapidito, así. Así en partecitas. Nicani mocoayaya, xoliaya, ni ¿cuál es? Donde guste, está bien. Cualquier pedacito. Espero que pues les vaya quedando un poquito claro, ya cuando tengan que vaya a ser hacia acá, hacia donde yo estoy, ¿no? O lo van a hacer hacia acá, donde yo estoy. Y el primero quedaría na nitlacuaqui, yo vendré a comer. ¿A qué lugar te Ta nitlacuaqui, tú vendrás. Siguiente. Nada más son como ejemplos de Jaime, quería hacer un comentario. Sí, una pregunta. Ajá. Esa chihuayaya, igual como paleguayaya también tlamantli tlen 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 tlapiloya, como que dicen que no te toques tlen tocuanti, tlen ta, ya, igual, igual, mucho ni que ni, igual, ni lo que que caso, oitoa. Ajá, ni sale, me xixtilia, tlen tecuy, tlen tecuyaya, tlen tlacuali, tlen tlacuali, que tlen nochi niquin, macayaya, huampitaca, con cual este, chihuayaya. Ni noquia el huicas, tlen ticurayaya, ni cani como tlen este, sesión este, xcuase, tlacualiste, ni cani sustantivo, ni cani que ticurayaya prefijos, tlen cuali tlen quinextiliaya, nochi nichihuayaya, huan miac este, motlamanti, cani este, palehuiaya. Huan ni no que no palehuiaya, que techcopincayo, ni tictaque tlen burro sabanero, ni se se totzontli, huan ne no que como se este techcopincayo tan palehuiaya. Huan ni tlen Pide profesor. Nos toca Francisco. Uribe Hernández. Nicani ni que matlanquia, que matitlanquia, ni quinextilia, ni quintlatlani ma quichihuaca se mamonextica que jatza este yehuanti muitoa tlen toca, can que que tlen tzonquiscas, que xiximotlia, de poner un video nada más de unos. Sí, sí, ahorita lo pongo. Este, tlen, tlen, este, huelque, ni toca, ni más toca Lázaro, ya pipía, este, matlactli guanaco xihuitl, demás que pues, tiene 14 años, se llama Lázaro, pero es mi alumno más pequeño. Y vamos a ver su presentación, dura como 20 segundos. Pues no. Juan Nano Zunquisca Ramírez Álvarez, Nani Pilla, Matlactli Guanago Xihuitl, Juan Juan Nani Tlacatl Jalisco, Nani Pistoc Cepapele, Juan Nechpatía Tamayo. Algo que me gustó sobre este curso fue aprender sobre los prefijos pronominales y sus distintos usos en distintos tiempos. Muchas gracias por dirigirnos en este curso, maestro Ignacio. Tlaxcamati. Podemos ver los otros dos, no, no duran. Nano Tzonquisca, Guzmán Vázquez. Nani Pilla, Sempoali, Juan Maculi, Xihuitl. Nani Tlacatqui, Tochpan, Xalixco. Nonana Itoca Eufemia, Juan Notata Itoca Tranquilino. Nani Pixtoc, Chicome, Noignime. Nani Pixton, Sechiche, Itoca Panda. Niyolpaqui, Pampa, Nimomachtia, Nahuatlactoli. Tlaxcamati. Nani pia ompoali huan macuali xiuitl. Na nitlascasqui CDMX. Na nechpactia cuacuanchahtic tlapali. Na amoxitoa amoxtli teca de seto de yolistli. Tlaxcamati. Bueno, ya ni tlen kichihque yehuantes, kichihque nitlaxcoquencayo, huan seki san kichihque keh ni kichihque san tlacuilonque tlen yehuantes. ¿Sigue? La música es de fondo, ¿ves? Huan ya ni lo que ni sello, le toca cambio, ya que ni kichihque kitlali ixcoquencayo, huan kitlali tlapaloli, le toca, huan que tlen kinextili, ya ikuilo. Huan tlen axi huelqui uni nokia onka como tlatzacuayo. Tlen onkayaya tlen variante seki, kena ken se hueliraya nahuatl cuando teniaya o que toayaya nani kitoa keh ni, huan akeh ni, hasta que nani kintlali na tlen sekino, kuali kihtowa o kualtito, nani nechixtilia tlen huaxteca, tlen huaxteca para huan keh nopa. Huan sekino nokia que tlayaya sufijos huan prefijos que más mo tiquikuenia se tlajkuiloli huan axueli tiquintlelis nimo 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 mikueni pampa que nimo pampa axtla ya nopa. Huan nokia tlen niquia entonación nokia axni huelqui miac tlen quinextilis achi achi tiquitose como ajahuili san nani quinextiliaya pero axi huica. Huan nokia niquita tlen na nechpano axi hueli san nani nahuacamati pero axi quihtosnequi nihueli nitenextilia moneki timomachtis pa titenextilis axan tiquihtos keh huan ya nopa nechpano kentzi ax miac pero no niquihtowa pa no niquihtowa keh ni nimopalewi ica se amoxtli tlen itoca Manual para aprender náhuatl tlen tlamachtiquetl maestro Marcelino Hernández López. Huan,